padarai-darai ayah matong manusua ibo dalam dadong nilu manyai membuat sansaro de kampung tarui mandayo jiko bakabang mandeh dari kampung badan diri mulai bamanuang ayah matong mangganang-ganang pitisari indak bisa pulang. Kok disabui-dui di rantau samusim lain samusim indah malang banang tibo di awak tatompang bendi patah nan roda indah baputang nan awak tarui di bawah antang pabilo nasib kabarubah nan roda indah baputang nan awak tarui di bawah antang pabilo nasib kabarubah. Jiko bakabang mandeh dari kampung badan diri mulai bamanuang ayah matong mangganang-ganang pitisari indak bisa pulang. Kok disabui-dui di rantau samusim lain samusim indah malang banang tibo di awak tatompang bendi patah nan roda indah baputang nan awak tarui di bawah antang pabilo nasib kabarubah nan roda indah baputang nan awak tarui di bawah antang pabilo nasib kabarubah.